Doctor Numal Momin, go back! Go back, go back! BJP MLA Doctor Numal Momin, go back! Go back, go back! Padio, padio. Go back, go back! Doctor Numal Momin, go back! Go back, go back! MLA Doctor Numal Momin, go back! Go back, go back! MLA Doctor Numal Momin, go back! Go back, go back! No to mercy! No! No to mercy! No! Howraghat LAC, APHLC hoi pen ilitum kachesong pon nangkok abang ke lahenlo. Itum ahut poroi dina jitu Duarbagori BJP-ত mass joining jitu কাৰ্যসূচীত আছিলে, এই কাৰ্যসূচীত দিনাখন বৰ্তমান যিটো সাংসদ তথা বোকাজান MLA doctor Numal মমিন, বৰ্তমান তেওঁ এছেম্বলিত ডেপুটি স্পীকাৰ হয়। তেখেত তেওঁ বক্তব্য ৰাখিছে ছ'চিয়েল মিডিয়াত আগত। তেওঁ যিটো বক্তব্য ৰখাটো তেনেকুৱা হৈছে যে কাৰ্বি আংলঙত আৰ্টিকল 244A আৰু কি লাগে, আৰু কাৰ্বি আংলং বা কাৰ্বি ৰাইজে আৰ্টিকল 244A demand কৰাটো কি প্ৰয়োজন? বৰ্তমান যিটো চিফ মিনিষ্টাৰ বা যিটো ষ্টেটৰ পৰা যিটো আঁচনিত যিমানখিনি সুবিধা দিছে, যিমানখিনি পাৱাৰ দিছে, বাজেট, আপোনাৰ এগ্ৰিকালচাৰ, যিটো college, medical college, আপোনাৰ ল' কলেজ, এভৰিথিং চব দিয়া হ'ল। গতিকে এইখিনিত আৰ্টিকল 244A যিটো সংবিধানত এইখিনিত আঁচনিত নাই বুলি তেওঁ বক্তব্য ৰাখিছে। কিন্তু ইয়াত যে তেওঁ যে এইটো চিন্তা কৰিব লাগে যে এই আৰ্টিকল 244A তথা অট'নমাছ ষ্টেট কাৰণে আমাৰ কাৰ্বি আংলং কাৰ্বি ৰাইজে কিমান যে হত্যা হৈছে, কিমান যে মাৰপিট হৈছে এই আন্দোলন বাবে, এই আৰ্টিকল 244A যিটো সংবিধানত যিটো লিখা থকাৰ কাৰণে আজিলৈকে আমি ডিমাণ্ডটো যিটো ফুলফিল হোৱা নাই কাৰণে আজিলৈকে আমি ৰৈ নথকাকৈ আমি যিটো ডিমাণ্ড কৰিছে, এই ডিমাণ্ড কৰি থাকোঁতে আৰু যিটো বৰ্তমান যিটো টিম কাৰ্বি আংলঙত যিটো তুলিৰাম ৰংহাং, CM Tuliram ৰংহাং নেতৃত্ব, বৰ্তমান যিটো দিল্লী যন্তৰ মন্তৰ তাতে এই যে ধাৰণাত যিটো আৰ্টিকল 244A বাবে তেওঁলোকে বৰ্তমান কোটি কোটি টকা খৰচ কৰি পেলাই যন্তৰ মন্তৰ তাত তেওঁলোকে ধাৰণা যে চলাই আছে। এই ধাৰণা যিটো চলাই থকাত অৱস্থাত ডক্টৰ নুমল মমিন, এছেম্বলিৰ যিটো ডেপুটি স্পীকাৰ, যিটো তেওঁ কাৰ্বি আংলং যিটো ডিমাণ্ডটো, এই যিটো মূল উদ্দেশ্যটো তেওঁ মানে ব্ৰেক কৰিব বিচাৰিছে, নিন্দা কৰিছে। সেইটো বাবে আজি তেখেত যিটো ডক্টৰ নুমল মমিন যিটো, তেওঁৰ বাবে আমি এফিজি বাৰ্ণিং কৰিবলগীয়া হৈছে। গতিকে আজি মই ইয়াত ছ'চিয়েল মিডিয়াৰ থ্ৰু দি তেওঁ মানে ক'বলৈ বিচাৰিছে যে আজিৰ দিনত ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং তথা কাৰ্বি আংলং autonomous council CM ডাঙৰীয়া তেওঁৰ সদায় যে পাব্লিক মিটিং তাত ৰাইজৰ আগত তেওঁ মানে কয় যে মই আৰ্টিকল 244A কাৰণে, আৰ্টিকল 244A কাৰণে এই আন্দোলনৰ কাৰণে, আন্দোলনৰ নামত নগাঁও জেল কিমান দিন বোলে তেওঁ মানে কাৰাগাৰ হৈছে। তেনেহ'লে এই যে আজি যিটো আৰ্টিকল 244A, তেওঁ যে নগাঁও জেলত, চেণ্ট্ৰেল জেলত যিটো মানে এৰেষ্ট হৈছে এই আৰ্টিকল 244A নামত যে তেওঁ যিটো আন্দোলন কৰি পেলাই, তেনেহ'লে আজিৰ দিনত ডক্টৰ নুমল মমিন কাৰণে তেওঁ যে ক'ব পাৰিব নেকি? তেওঁ প্ৰেছাৰ দিব পাৰিব নেকি? তেওঁ কণ্ডেম কৰিব পাৰিব নেকি? এইটোৱে আমি ক'বলৈ বিচাৰিছোঁ ইয়াৰ পৰা। গতিকে আমি জানো আৰ্টিকল 244A নামত আমি ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত উগ্ৰপন্থী দল সংগঠন কৰিছে। আজি UPDS, KLNF, KPLT, তাৰ পাছত নানা ধৰণৰ আমি ইয়াৰ বহুত মানে আন্দোলন, কিবা হেৰি কৰিছে আৰু এই ডেমক্ৰেটিকেলি যিটো আন্দোলন কৰি পাই ছাকচেছ নোহোৱাৰ কাৰণে বহুত যুৱক যুৱতীসকলে চেণ্টিমেণ্ট লৈ তেওঁলোকে অস্ত্ৰ শস্ত্ৰ লৈ জংঘলত মানে বহুত দিন ধৰি আন্দোলন কৰি আছে। কিন্তু এই ডক্টৰ নুমল মমিন যে এই চিন্তা কৰা নাই যে আন্দোলন আৰ্টিকল 244A কাৰণে আজি কাৰ্বিসকলে বা কাৰ্বি আংলং ৰাইজে বহুত মানে হেৰি ইয়াত আন্দোলন হৈছে, ইয়াত সংগ্ৰামী কৰিছে, এইটো বুলি কিয় চিন্তা কৰা নাই? Lasi ladak neli kipu kangtung abangke pini Doctor Tuliram Ronghang ta alangli mei meeting along ase kethe pen ningjelo, neli ta Hemprek ajoine chesonglo, halaso kachesong ajoine si Nagaon jail along neli hopta hopta jail chethaplo. Pini alangli chot kali, pini Karbi Anglong 1986 Hemprek amen pensi ilitum halaso movement kangthur, ilitum chethu chethat hem rit chepavirlo. Lapente pini kachesong democratically pen un-e si pini ugroponthi tame senglo, pini laso ugroponthi atum ta chesong un-e pin, success un-e pin lang pu alangli chini pame kanai. Tangte pini ilitum Article 244A apharman kachesong ke, ante ilitum Karbi ariso ejang atum ke pini eneni tong kachesong ma? Laso apotsi pini dak Dokmoka ithi mate Howraghat LAC APHLC hoi pen alangliphan pinremlo. Lasi non neli dak jasemet pet kipuponji abangke Doctor Tuliram Ronghang, nangli jongsi Hemprek apharman, nangli achiklo chiklo ahopta hopta jongsi jail chethaplo tangte pini Doctor Numal Momin, nanglitum kachetoidun, nanglitum ticket kipi a MP Doctor Numal Momin non at present Assembly along Speaker, Deputy Speaker alangli laso kaningje, Hemprek aputhak kaningje, alangli Karbi Anglong Hemprek kehang nangji kopi ali adorkar lo pu kaningje ahut nangli kopilo alangliphan kipuji? Lasi nelitum ke pini rat atum nangchonghonglo nangliphan. Prapjin pen nangli Doctor Numal Momin aphan action chehen, chehen haiji ma he ma labangsi nelitum ke pini nangchonghonglo. La-an avelo. Numal Momin ke mention pon do je Karbi Anglong hala medical and hospital along labangso athepi enponsi nanglitum aphan ke Article 44A kepi-etlo ke. Athe kachingthur do-olo pu. Lasi halaso ahut Karbi Anglong arat aphan Hemprek apharman la medical hospital si nangpilo pute choklo ma pu, laso agreement do ma? Labangke ilitum aphan nangkepaluchedaplo. Lapen neli dak athepi kipuji abangke CEM Tuliram Ronghang akehai te la-an arni alangli drama chot ma, election kachepahaiji aphan chot ma. Non laso ateng pulo tangte Himanta Biswa Sarma te mate state jitu atum non kacheparai tang alamsi pini Doctor Numal Momin aphan kepaningjelo. Athe ilitum Hemprek apharman ke nanglar-etlo, medical college, law college, science college tangho, kopine agriculture college tangho, halai hu alar ke pini Article 244A si nangkelarlo pusi alanglitum kaningjelo. Laso apotsi pini medical college, science college, laso alar pen ke nelitum Article 244A pen ke nanglar thekthe nelitum ke. Lasi dak Karbi Anglong arat chini nangpo, pini BJP atum ke pini Hemprek kehangji kali, alar si Hemprek alar si pini alanglitum tangka lapen kopine a college, kopine a solar project amen pensi pini Hemprek nangkecholar, Hemprek apharman nangkecholar pilo pu ilitum chinidak nangpo lasi. Lasi nelitum ke koike la he Article 244A alar ke medical college tangho, law college tangho, science college tangho pu laso nangkepi ke lake. Nelitum ke Hemprek pen ke mantune ta nelitum ke nangcholardunde lake. Mantune pen ta nangcholardunde, nelitum ke laso Hemprek longle tik abangke nelitum ke ajat pen tame nelitum ke nangkesongpo lahenlo.